Афарин. Ә беҙгә афарин тип әйтәбеҙ. Артабан. Өс бармак, икенсене тагын өс бармак, өсөнсөнө тагын өс бармак, дүртенсене һәм артҡы яғынан өс бармак ҡуйып, бишенсене чыдар һәм уйнала инде. Башҡорттары уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк тигән уның шиғырын беҙ аманат, уның аманаты киләсәк быуынға уның әйтер һүҙе тип девиз итеп алғанбыҙ. Шуға беҙ журнал 1991 йылдан Аманат тип атала. Артабан ниндәйерәк һорау булыр? Ой, бында ҡул күтәрәләр. Тырышып, тырышып. Исемең Лилиана булыр? Журналдарығыҙҙы нисә кешеләр уҡыша? Журналға ниндәй беренсе идеяны яҙырға яҙған? Минме? Үҙемме? Юҡ. Просто Аманаттың иң беренсе идеяһы ни булған? Шундай һораумы? Аманат ул менә 1930 йылдарҙа, 29 йылларға ҡарағанда башҡортса китаптар Китаптар бар. Математика, география, шундай китаптар бар, шулаймы? Башҡорт теле уҡыйһығыҙ, әҙәбиәтте уҡыйһығыҙ. Ә ул ваҡытта